Пантелеймон Егоров бэйэ баҕатынан айылҕаны харыстыырга үлэлэспитэ отуттан тахса сыл буолла. Быйылгы сылдьар сирэ тоҥуо тардыытынан. Биир сырыыга быһа холоон алтыанча килэмиэтир айаннаан, кыыл-сүөл суолунааҕар көрбүтүн анал тэрилгэ бэлиэтээн иһэр. Буоллаҕына бастакы уолбут бу тииҥ уола кэллэ. Бу аны буоллаҕына бу навигаторбыта GPS-ка бэлиэтээн кэбиһэбит координаттарын. Уонна тииҥ диэн уонна билиэтиибит. Бу бөлүҥҥү уола. Бөлүүн сарсыардааҥы аһылыгар кэлэн ааспыт суолу. Итинник буоллаҕына хас суолу көрдүбүт да маннык айаннан иһээрэн дьэ билиэтээн иһэбит. Киис да уола буоллун, мас да көтөрүн уола буоллун. Быйыл буоллаҕына бу ЗМУ диэҥҥэ сылдьабын, зимний маршрутный учет диэҥҥэ. Айылҕа харыстабылын кытта, Үөһээ Бүлүү улууһун айылҕатын харыстабылын кытта договор түһэсэммит бу маннык ЗМУ диэҥҥэ үлэлии сылдьабыт уонна буоллаҕына бу таарычча буола бу эбии аһылыгы куобахтарга, туттастарга бу маны бэлэмнээн аһабыт. Быйыл буоллаҕына наһаа өр тымныылар турдулар, ол иһин туртастарбыт даҕаны, куобахтарбыт да мас көтөрдөр үрдээҕин айгыраатылар. Аччыктаан өлөһүннэрэ таҕыста. Ол иһин буоллаҕына бу тохсунньу ыйтан биһиги эбии аһылыгы күһүн бэлэмнээппит, онон тарҕата сылдьабыт. Уонна таарыйа бу бу маршрутнай учет оҥоробут. Бу маршрутнай учету буоллаҕына кулун тутар 15 дылы бүтэриэхтээхпит. Быйыл гыһылга былырыҥҥытааҕар тайах уола икки төгүл элбэх диэххэ наада тоҕотун билбэтим гынан баран арааһа тымныыттан сылтаан быһыылаах. Били аһыыр сирдэрин ону көрдөөннөр маннык мэскэйдэммиттэр быһыылаах. Быйыл наһаа элбэх тайах уола. Уонна да хаарбах халыҥ. Мин маршрутум буоллаҕына тохсунньуга буоллаҕына туҥа өттүгэр этэ. Уонна Чыбыда диэн ити үрэх диэки этэ. Бу билигин буолла Баһааска өттүгэр буоллаҕына бу тоҥо тардыытыгар бу манан сылдьабыт. Маршрут оҥорон биэрэллэр договорбытыгар. Айылҕа харыстабыла маршрутuna сылдьабыт. Уонна бу GPS навигаторыны билиитэ-билиитэ дьэ кинилэргэ отчуот түһэрэбит. Урукку өттүгэр буоллаҕына көннөрү картаҕа харандааһынан ручканы маннык билиитэр этибит. Онтукпут арыы ыарахаттардаах этэ. Билигин буолла, билигин бу навигатор баар буолан чуолкайдык көрдөрөр буолла дии. Онно бу маннык билиэтээн иһээн дьэ. Былыр 2019 сыллаахха бу Ил Түмэн депутаттара эр дьоно турасаннар биһи республика, бу Саха сирин республикатын бул быраабылатыгар элбэх кэккэ эбиискэлэри киллэрбиттэрэ. Онтон биирдэстэрэ буоллаҕына бу холобура улуус-улуус аайы көрүллэр, туйахтаах кыылларга уонна эһэҕэ көрүллэр лицензияттан 30 бырыһыанын бу маннык үлэлиир, маннык кыттыһан үлэлиир общественный инспектордарга уонна көннөрү да дьоҥҥо бу льготнай лицензияны туохтуулга оонньотуллар эмиэ. Ол үчүгэй диэн ол Урут оннук гымматтар, билигин оннук гынар буоллулар. Мин холобура уонтан тахха ылаҕа 16 сыллаахтан бу общественный инспекторга хрусталь үлэлиибин. Ол туор хаһан да биирдэ даҕаны льготнай лицензияны бииһэ биэрбэтэхтэрэ. Иккитинчи сүүрбэ сыллаахха ол льготнай лицензия диэҥҥэ холобура түҥэттилэр общественный инспектордарга. Онтон быйылгыттан саҕалаан физическэй рейдарга эмиэ түҥэтэллэр. Үлэлиир буоллуҥ, онно дьэ кыттыһан үлэлээн бараҥҥын, ол ону кисэҕин. Аны холобур тиксиэн да сөп, тиксимиэн да сөп, дьэ бэйэлэрэ маннык бальный система. Сыл ахсын балаҕан ыйын бүтүүтэ хатыҥ өрүс талахтарын бэлэмнээн күөхтүү хатаран кэбиһэр. Онтон тымныыларга быстарык кэмнэргэ бу курдук куобах турта сылдьар сирдэринэн эбии аһылык уурталыыр. Балаҕан ыйын бүтэһигиттэн уже маннык талахтары бэлэмнээн барабыт. Бу хатыҥ уонна бу өрүс талахтара хорҕото. Маны буоллаҕына күһүн бэлэмнээтэхпитинэ маннык хатар. Ол хаппытын кэннэ дьэ биһиги буоллаҕына куобахтарга, тустастарга эбии ыалы курдук манны уурталаан биэрэбит. Биһиги оттон постоянно бу ойуурга сылдьар буоламмыт билэбит ханнык кыыл ханан сылдьарын. Быйыл буоллаҕына наһаа тымныы күннэр турдулар. Биир ыйтын орто холобура 4-5, 5-1, 5-3, 5-5 градус буолла. Бу били холобура бэҕэһээ 4-7 градус этэ. Инньэ гынан Куобахтарбыт да туттарсарбыт да иэдэйдилэр, ол иһин бу эбии аһылыгынан маннык уурталааппыт биһи тохсунньуйтан уже аһалааппыт. Халлаан тымныйаатын кытта. Уонна ити тууһунан, холобура ити кэмпиндээйи тууһун биһиэхэ айылҕа харыстабыла биэрэр. Ону буоллаҕына специально саланистиэннэр ону дьэн уурталыыбыт. Онно буоллаҕына күһүн, саас табалар, тайахтар, туттастар, куобахтар бар онно сылдьаллар. Онон бу дьиҥинэн үлэлээх паай. Биотехническэй үлэ диэн. Күһүн эрдэттэн бэлэмнэтэн холобура маннык бу талахтары бу чэчир туохтар бэлэм хатан бэлэм буолаллар бу маннык күп-күөх буолаллар. Онтон бу хойкулар буола холобура саһаран халаллар дии. Күһүн эрдэ бэлэмнэтэн бу күөх буолар. Дьэ маны кэлэнэ били иһиэхтэрэ. Аҕай хон аҕай хонугуна хуолба буоламанна. Билигин улуус үрдүнэн 20 общественнай инспектор баара биллэр. Ааспыт сылтан кинилэр айылҕаны харыстыыр үлэҕэ кыттыыларын бэлиэтээн, эһэҕэ, туйахтаах кыылларга лицензияны уочарата суох биэрэр буолбуттара. Онтон быйылгыттан манна чааһынай дьон эмиэ кыттыан сөп буолла. Баҕалаахтар эрдэттэн сайаапкалаан, дуогабардаһан, баал суруналлар. 2 сүүрбэ сыл ахсынньы 30 күнүгэр Министерство экологии сайтыгар официальное объявление тахсыбыта. Бу заявление хомуйабыт чааһынан дьон диэн. Ол эбэтэр ол 30 бырыһыаҥҥа внеочередной тоха лицензиялааһыныгар кытталлар диэн. Онтон бу Үөһээ Бүлүү тугар оройуонугар бүгүн күҥҥэ 20-тэн тахса заявление киирдэ. 15 договор түһэрилиннэ. Уонна 10 план задания бэрдибит. Ол план заданиянан билигин үлэлии сылдьаллар, үлэлэрин саҕалаатылар. То зимний маршрутный учет диэн тон кыыла ааҕааһыҥҥа заявление киирдэ уонна биотехническое мероприятие ол эбэтэр кыыла хатааһыҥҥа. Ол таһынан критерийын элбэх заявление киллэрбэтэх по факту диэн бар. Холобура хаас тыатааҕыны бултааһыҥҥа ти туох дьиэ кыылыгар уонна киһи угрозалаах буолла эмиэ лицензия биэрэбит. Ол лицензиянан бултаап буолтанна 30 балл холоро берилдер. Бөрөнү бултаап буолтан 15 балл. Онтон зимний маршрутный учетка 3 балл. Ведомоһын аайы. Ол ведомость хэп буолан наада. Уонна эти биотехническое мероприятие диэҥҥэ 25 сотай площадкаҕа холоро от ыһан хайаан оҥордоҕуна 5 балл, это самый улахан. Уонна кормушка оҥордоҕуна 20 веник уонна солонец диэн бар. Солонец бу хэттон килеттен кырата хоқ ыйааннаах буолуохтаах тууспут. Оннугата онно 100 балл биллэр. Онтон эти кормушкаҕа 20 веник курдаҕына 7 балл. Ити таһынан бедственная ситуация түбэспит кыылларга көмө оҥордоҕуна 15 баллы биллэр. Уонна чааһына кейттен болдун, общественниктан болдун ити сообщение киирдээх олору булт кэһиитин оҥордохторуна 5 баллы биллэр. Онтон ол сообщениета крупный ущербалаах буолла 20 баллы биллэр. Ото те хас маршрутный учет оҥордун, биотехническое мероприятие оҥордун, барыта хаарсканнан бэлэтэнэн иһэр. Онно биһигини кытта үлэлэри бүппүтүн акт приемка оҥорсобут. Ол акт приемка оҥорсон баран, биһиги холобура департамент охоты ыытан барытын тиксэрэбит. Ол тиксэрбит кэнниттэн сайын комиссия быһаары, тэриллибит комиссия 10 киһилээх департамент охоты, онон быһаарыктара кимиэхэ холобура үчүдүллээбит киһи холобура тайах, таба, туртас, тыатааҕы диэбит курдук лицензиялары ылыахтарын сөп. Тустаах дьон айылҕаны чөлүгэр түһэриигэ туох үлэни ыыппыттарын көрөн, аны сайын булт-алт департамена норуокка аттанарынан льготнай лицензиялары тыырыаҕа. Манна улууска бэриллэр лицензия уопсай ахсааныттан 30 бырыһыана көрүллэр. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.